Eile nägin Eestimaad ja nägin teda täna. Tänamatu olen, kui ma südamest ei täna, kas või mõttes neid, kes hoidsid seda maad ja mulda, neid, kes siin ja neid, kes läinud teele, kust ei tulda. Täna nägin Eestit, kus on näiliselt kõik lihtne. Kui ei teaks, kui rohkelt rõõmu all on murekihte, kui ei teaks, kui palju nõuab ilutööd ja vaeva, Eesti on nii ilus, et ma kardan tema pärast. Teades, kuidas haplus värvib münte muistsest särast, kuidas salakavalus teeb usu olematuks, alaväärsus armastust peab lapsemeelseks patuks. Teades, kuivõrd lihtne on ka aateid labastada, vabu toore jõuga vabadusest vabastada, aimates, et ilu kõnnib ikka veel noateral, kartes kurjust, mis võib olla õige peagi päral. Eesti on nii ilus, et ma kardan minna hardaks. Aga kui ei armastaks, siis küllap vist ei kardaks.